ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯃꯛꯇꯗ ꯏꯊꯥꯏ ꯄꯣꯛꯀꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯅ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯁꯦꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯇꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯆꯦꯅ ꯀꯤꯁꯜꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯡ ꯄꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯡ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯋꯥꯒꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯏ ꯋꯥꯒꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥꯡ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯋꯥꯡ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯒꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯒꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡ ꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯣꯠ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯊꯔꯛꯏ ꯈꯔ ꯊꯧꯊꯔꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯝꯂꯒꯦ ꯇꯥꯒꯂꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤ ꯃꯇꯣꯜꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯍꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯃꯨ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯃꯇꯣꯝ ꯇꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯤꯟꯗ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯠꯈꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯃꯩꯔꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯈꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯤꯒꯤ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯞ ꯆꯤꯡꯅꯥꯡ ꯆꯤꯡꯀꯨꯞ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦꯜ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯈꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯔꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯜ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯐꯝ ꯂꯩꯁꯪꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯖꯩ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯟ ꯁꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯏꯀꯧꯔꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯌꯥꯋꯥ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯪꯈꯩꯌꯨꯗꯣ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤ ꯅꯥꯇꯩꯕꯨ ꯐꯛꯀꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤꯗꯣ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯊꯣꯏ ꯅꯥꯄꯜꯕꯨ ꯀꯥꯔꯤ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯎꯖ ꯄꯨꯝꯌꯣꯠ ꯌꯣꯠꯄ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯞꯍꯩꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯕꯨ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯩ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯗꯕꯨ ꯇꯦꯛꯍꯟꯅꯤ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯤꯛꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯛꯏ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ
kari matawno sidi waga yasi hiyai dabu tek ledana waino lai ma famla madigi fuk hawatli aduga mamit aduna akoi bida koi lai lai duni yeng aduga amu iyai da tawri ba atek ba hiya dudi yeng waino lai mana hiyang tek le waino aina pangli ba si ari batari khamnung lon gi ari ba wai ko pu sai tek se ya pek thudek bagum on thong na sulai ni hiyang na sibu thudi ida atai kana na suma oiram loi thawang ma nga soya na mawoiram gani waino ai gi iti khang na ba sai sai jingron gi laman karam na khumgi haibado singu lai oirabasu mahak khangdaba sai ikhut sida maira batang yawram labadi khangdabadi ngasi nang nangam labasu numi singmum tari niya sida kaidawrake haibadu yengu asi hairaga waidu lai ma turel du dagi kakhalak na saung na mayum tamna halai asom na sakhi ton masin la yenga du da khoyum ikaw rol bu sak singu lai gi mabi kaw khatnaba thawrang tin thadra ibudo ibe no ani su irol nuga du da leglak tu da waitung lari wanglen tanja du da haungna bi matung in sakhi ton singu mapaw bu selai pari saudaba imom chaudabi sa khoyum agi ikumi thawasu singu aibo harau sakse tamtigai irol nungda bu kumlag idairem singda wata padaba pi nuai ai bi marang kaina pinabi ge khan ipham lakta bu kaidong ining malang yendai mangoina khurum malhem tarai adu bode pari imom sing mongmayum jau lamna nung wanglen pungoi pungpham khudingda haina khongthang singlaina misina si michingna masaludo thawang laima aigi sai nung ibien daw aigi saigon nung lo na mairi huran ba milang tangbo saduna palem agi ipari imom singda khambi utpu sahiba lairedo siksin jawo yaibi thawai marang kai akhe to jungmapi awa fungel lambel nungdabu satliye nabudaw nabe daw anina pari aigi imom aigi pusi nung sanghan ge khan asum koi ni yenglakpada loidam thaju wat pana singu saitheng pi bada khajik son thaido idairem aigi yangdauda mikap mirau ko yaw nawa mitam driba yaw punna mango butamo lai singu aibo harau sakse tambakan isanglen kada laktana hairang lairang katun laining paribu sesawo nabudaw nabi naw na pum na magsangday na nabako nabigi singu mapaw do makhata na fawi lagi thoram pang liba sing atay mafamadu da laiba ahal sing na hasing ado amai bi sakhi to na fawrab liba mapaw do da ngak pana kham thengkhri pakat fawnari asum na singu mapaw do loisan ibado ibendaw adigi thawai mu mi kauduna seksina hab sanglen tamdu kure i sakhi to na wa masen amatangang de singu lagi thoram mado ningthina loisan ki khan thabak sing ado pan ahal khara masu mabu unaba haidana hara bunga du da ngai du leiri khara amadi mayum da hana khiba yawri sakhi ton thabak singa du loiduna manak ta leiri ba pena khongba khamba bu yeng asum na khairak lami sakhi to na mosa pena singu mahaki polam seram singa se ningthina mafam da sana thamba loiri thoga se ojana lon sin biro khambana asibudi aina tawrage nagu unagani hayena ahal khara ngai du leiri amuk ta unabi ko sakhi to na hoi hoi oja dairel aduna amok tang haksang sida kanduna haksang se singdok piraklo laimang sida lairi ba sapu adubu makul aduna pai dairel adubu lakhatuna makul aduna sakhi ton gi haksang na kanduna sangdok pikri khambana yare ahal singa sigi manak na salo sakhi ton lai sanga du gi thoglaptuna hara wungi matai oirap ahal khara fida amada famina rawa madugi manak tam na lai makhoi bo amuk tang makok adu non thaduna khuram chai aduga sakhi ton mahak su fida amada famthai al singa du gi marak tagi mera ko ba ahal lamana amai bi sakhi ton bo yeng na khairak lami merana ibema wa mata tanasi haidana ai khoinang bu ngai ribani sakhi tona tada kariwano tanasi hekta haibiyu merana saning turel hidden famda fau khiba singu mapaw du karam tawo oiri gaba sana maki sumdoribra sakhi tona tahada madu soidana sungani merana adudi kamdauba fau khiba lai fau du ta wadami pung khudimak mat khwa yamata nungai nadri ima ipa ma khoina karam nabu tamliba khangre sakhi tona thoina sukhanjin bigano da ta da khoi aduda lori badi misak adu kanano khaiba sapchana khangmangam daba maming matha mafung khangdaba sini yengu
thawang ima mahakna koliba lamlena siri yamido thawang khul ithai pokpi saning wangbi khul chingnung hut lamlen paloi leirak nido asuk sawo mafam sidagi misak ama khandok pa khaiba siluri adugi sumathakta hausiki matam sida singu laibu thoi usitaduna laigi laison mantra jantra tawduna fatab lambida masagi oisaba thina bagi lambida sinaduna layam singa sibo aranba lambida sisinaduna taimang oiba aikhoida awa panomu mayuk nari tawgadariba siluri adubi ima mahangna piriba ikoklon thauda adu tangti soifadana tawsi aikhoigi ima lairi merana gumna maksi bema nangna fanaba khara thauranguko piklingaidigi ithanglen oiduna lairak laba lamlena sida fatanungda karisu thokaningde aikhoi siyumda kairoi leikaida lairiba isa ima usingda soidana pawase tamgi sakhi tona ayamna nungaijare tada khoi adumak tawbiro merana phare phare nang suwaram lagani otha jaruro aikhoi swamuk lagi asi haiguno ahal singado haugot naduna mayum dhanakri amai mi sakhi ton su mahaki mathauda amuk mai onsinkri mathangi numitni thoino ayu ngantana hagotcha ningthi ne iru sadeng laga sumagda ningthi na sengdok laga wai taithok laga lairibam famado laigi hairu kanaba polam singadu sengna thammi emungda sangduna thoino mafia do hongdok mamau nupi mem thoibu ta na ba khairak lami thoino na mem thoi aina dinang suyaw na salaga hairu asipon na kaning mani adubuna saduna nungaitrabani na saluragano ima oina singu laida hairu asi karuragi imaw na karabasu ima na karabasu sakmanay ningthi na lairamu ko nasado nungaitrabani potharaga dumak lairamu thabaka tawramganu ko asi hairaga thoinu asingo phijol ladu sietuna mapal tamna thoglei tanjadu da masa laisna do laktuna sumang adu de lepi laisna mane thoinu bu yengnu hairi ine thawang laibungda hairuk pu karu doiro thoinuna ihe aidi ikau bu kaurure nangona karimata su hairamdre asomda sunana masema sangamde haidana marang tawsida laisnana ingkholda panba tawjing haira kharaga singe lairang kharaga aigi su hapsegi ine na puna thawang ima ipa ma khoida kapiramu thoinuna nangsu ine ga puna satminaru sidana laisnana ine adumak aigi saru asim puraga kabiro ina magi sebabu tawramagi ai hakti thoinuna nangda sasya haiba yadrabani na phare ine koirak loi laibungda koina lairak loi ngasidi ai khoida puna sak sasi sakum sangdana mai thagat pa khuramo nana masu saka ningthina sadaba koire nabung thambau su kaithelgi nga asauba ama lairakani nahangna khara sem saramo laisnana hoi ine chapiruro thoino mako aduda faiza saduna athen pol adu thangatuna thawang laibung tamna satkri laisna manamagi kaada sanglaktuna mana tumliba famung aduda famthai manamabu yengna hairi laisnana inama nasadu di sonthana ure harau nungaina laigadaba matamasida mem thoina hidak thakliye karisu tawroida laisnana inama aisa kumsangtuna sapu mahi thangatlugi horil inena laibungdagi kumlakpada sapchanaba inama suningthi nungaina saksadraba mali mem thoina laisna hadakti mang hasi inum nungaiti asibagi kubu ui chekla makogi khonjel su son thangrana toina tai isa si adumak anam ha subugum tawre isa si namsili imada hairabadi nungai kiroi khandana aina su hairudri laisnana karisu tawroisi pumnamak manglani taibang nati ina mana nungai taba singado ineda adumak hayo makhoidi pumnamak siloi namak hanglibani nungai tiba awabado adumak haidok tana thamlabadi karamna fagadabano mem thoina ngarang su ahingado tumthaba sungya yakhidi nongalamdagi isi hulakpa matam adu aiduda imin asi uisan wanglen mikup kakla amatang tumlui othuko manglan ama sumanghi mangaduda sapu amagi matungda aina koitan tanaduna chakhi is haksaga si to sungi kariba thoklagadaba khangdri laisnana yamna su khanjingdan oi inama pumnamag asi wakhalgi makha poli horel ini halaklaga wadu phachina tanasi natrabadi kona thangda asoi ngam yawraklaga ine na am warau khini mem thoina hoi phare nangsu sakumda sanglaga na thau tawjaruro sak mai thagatringaida ising khajik hana salugo laisnana hoi namma asi hagro laisna famungdagi hawgot chakum tamna busangkhri
ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯕꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒ ꯁꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄꯣꯇꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯋꯥꯁꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯠꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯊꯥꯏ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯏ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯊꯟꯅ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯀꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯅꯣ ꯃꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯗꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯤꯗꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯟ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯊꯟꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯋꯥꯡ ꯈꯣꯟꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯅꯤꯡꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯏ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯃꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯝꯃꯨ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯌꯥꯋꯥ ꯀꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯅ ꯃꯛꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯀꯥꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯔꯛ ꯉꯥꯡꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯕ ꯂꯍꯤ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯅꯝꯗ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥ ꯈꯨꯅꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨꯋꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ
lamlan ba khoimu mahakti pakhang ai ga mayuk nagani ipang singal loina duna asing matan janga idun mahak yaibi thawai du lawgani khoire mana laisna haibani imana hana masak khambibro wainu laimana thawang khonjil gi du natro khoire mana mani wainu laimana Pari nang nuza mahaki mawoi rabadi nungsi khong thanga do masing handu nama na mateng pang mangam loi dauri khoire mana kari gino ima hausik te imana na sa ai awa basi phangani ko khangani hai ki badai ni wainu laimana ipa ipu singkuru singna pamjara maningjara ma thabak amagi damak laisabi oi be laisna gi yaibi thawai do launa na ba thaurang bu haukhri khoire mana kari haiba mahak bu khatba Wainu laimana maduna ima de isagi mateng pangba ngamloi dauri khoire mana ima khongpham madu handok piyo maduna taba atopu upaya ma thibiyo asi hairaga khoire ba nuja laisna mahaki damak mamit adudagi pirang sinthari thamoi sokna kapchai wainu laima masagi amukta ukhidri matawodo mamit aduna yengba ngamjari wainu laimana kapkanu pari imana fanaba singesi isagi apamado imana thunganaba hotnagani isana adumna kappado nama ai yengwa ngamdi se kaplaganu se